Pathian aw theih kan timi hi atu minung le minung kan i chawnh bantukin theih khawh a si ma? Baibal tam deuh ka rel khawh lo ruang a si hnga maw hi fiang deuh in hngalh ka duh ko tiah biahalnak a um. Cucu ka pa zeitindah Pathian min a kan cawnpiak ning a si. Keimah ka ton mi te ah ka vun chim si ahcun aw na vun timi kha mirang holh in cun voice ti si. The voice of God, the voice of the Lord, the voice of Jesus, the voice of the Holy Spirit ti bantuk khan tampi an vun ṭhen hoi lai i an vun ṭhen tikah kei nih tu ka vun leh tikah khan Pathian aw man a chim, Jesuh aw man a chim, Thiang Thlarau aw man a chim ti bantuk biahalnak a rat ti zong kha process a si a kau cang lai. I atu zan i biahalnak te hi cu process si rih loin khai kan rak theihmi vialte kha si voikhat te theih ah khan theihmi ahcun kei hi Bawipa aw ka theih i Hakha aw bak in ka theih ko. I aw ka theihmi kha kaa ṭhangh lio ah ka theih, ka ih lio ah timi kha ka tlai kho ti lo. I curuangah aw cu aw bak si ko nain kaa ṭhangh lio ma ka ih lio timi ka tlaih kho lomi kha si i kha voi hnih kha zinglei ah ka theih i zinglei pali ah cu voi hnih ka theihmi cu a voi khatnak ka theihmi kha cu ka ih lio a si caah khan kaa ṭhang ma ṭhang lo ti kaa thei lo. Za a voi hnihnak ka theihmi kha cu ka thawh hnu i ka it ṭhan kha si i kaa ṭhang ko. Kaa ṭhang ko aw bak cu ka theih i atu atu biahalnak a rami aw hi ka theih. Cu hnu ah tlangcung ni sawm rawl ka ul lio ah ni thumnak zinglei nai pakhat in min hlei nga Bawipa na ka chawnh ṭhan hoi. Aw bak na ka chawnh i fiang din ka theih i fiang din ka theih i cu ka ṭhang lio ah maw ka i lio timi belte cu ka tlai kho lo i curuangah chim duhmi cu naa hngilh lio maw naa ṭhang lio timi belte kha cu ka hliah kho lai lo i aw cu aw bang ka thei ko. I curuang kan aw in Pathian aw theih timi hi atu minung le minung kan i chawnh bantukin aw in theih khawh si ma timi ah khan aw in a theimi tampi an um lai tiah ka zumh ve keimah lawng si loin. Cule atu ah Jesuh kong ah hin cun Jesuh tipil in lio khan vancung aw a ra ti si cu vancung aw a rami cu vancung aw a rami cu hi hi keimah ka nawl a ngaimi ka fapa a si ti bak in aw in a ra ti si. Hi khakha Pathian aw tin theih khawh si cule Bawipa Jesuh kha vawlei cungah um lio khan Johan chungah kan zoh sin Johan kha kan zoh sia Johan chungah zei ti ti si ahcun Bawipa Jesuh nih khan a zultu hna kha a vun hruai tikah Matthai le Mark le Luke le Johan ah kan va zoh ahcun zultu minung nih khan Bawipa i sining kha an pemh lo tuk an pemh lo tuk minung in an hmuh i Bawipa cu an ti ko nain minung bawi menmen in an hmuh i zeizong vialte tuah khotu timi khan hmu kho lo kha an hmuh kho lo tikah kum thum chung an um timi ah khan Bawipa ti cu an thei ruang te Messiah timi an fian caah i ani cu vawlei siangpahrang timi kha an pemh piak Asinan vawlei siangpahrang te an pemh piakmi kha atu lio i siangpahrang pawl bantuk khin an ruah sual. Atu lio siangpahrang pawl khi cu meithal he an uk, cu hnu ah tangka in an uk, cu hnu ah nawlngeihnak an ngeihmi kha minung cunglei tanglei hrem a si. I Jesuh i vancung pennak siangpahrang rak simi khi cu meithal in a uk lai lo, dawtnak in a uk lai. Cu hnu ah tangka in a uk lai lo, Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng tein a uk lai. Cu hnu ah mi kha cunglei in uk loin tanglei in a hruai lai. A hme bik in aa thawk lai. Ani kha bawi a si nain cunglei ah um lo tanglei ah khakha the kingdom of God is upside down kingdom an ti vancung pennak cu a letalam in aa uk e ti si minung nih an pemh kho lo. Cun vawlei cung ah a um lio ah khan khakha an pemh kho lo tikah Caesar siangpahrang bantukin an hmuh i a si kho fawn lo. Vawlei siangpahrang bantukin an hmuh kho lo tikah Jesuh nih kha a hmuhter duh hna. A hmuhter duh hna an hmuh khawh lo caah voikhat cu khat ah kal tlang cungah a kaipi hna i a kaipi mi ah khan a zultu pahleihnih hmanh ah khan pahleihnih in an zul kho ti lo i pathum lawnglawng a kaipi i kha pathum a kaipi mi kha Peter le John cu an sin va kai i tlangcung an va phanh ah khan Bawipa Jesuh nih khan kha i Jesuh siangpahrang sinak kha vawlei ah kan ti ko nain hi vawlei lawnglawng si lo vancung tiang nawl a va ngeihmi kha a va hmuhter hna i cu ahcun atu lio minung nih kan upat tukmi Moses le cule kan upat tukmi Elijah kha an ra i Jesuh he cun pathum bia an i ruah ko. Kha an i ruahmi kha tu na ti ka i biahalnak bantuk khan minung nih an hmuh bak. Minung hmuh bak ah a ruah hna. Minung nih an hmuh bak i cucu minung hmuh bak a ruahmi kha aho dah hmuh Peter nih a hmuh cu zultu ah zultu pathum nih an hmuh tikah an pathum in an hmuh tikah zeitindah ti ti si ahcun Peter nih khan a a zoh hna ni lin lak a si tikah khan a hihi nai lim tuah piak hna ning law Jesuh caah thlam pakhat Moses caah thlam pakhat Elijah caah thlam pakhat tuah piak hna law ni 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 thum chung um chan bia ruah amah lei thil a ti khawhmi tein Thlam a sak khawhmi tein thlam kan sak piak hna lai ni a lin tuk ve tiah a ti hna. A. Annih kha ni linh nemmam cu ni nak a ceu deuhmi hmanh a a celhmi an si. Elijah le Moses cu ni cu chim lo vancung hmanh a kaimi an si, vancung a rami an si. Vancung le van lei ratnak bus kha kha le vanlawng man te hna kha an ca zeihmanh a pawi ti lo. Amah annih uknak cu tangka ṭhawnnak si ti Thiang Thlarau ṭhawnnak a kalmi an si cang. Khakha nih nih a thei ti lo i thlamsak man te hna a herhmi thlam kan sak tawn hna ti cang ka in zeidah ceunak a ra ee ti. E ceunak a rami cu Jesuh kha a hmai ceu kha ni a lin mi dang a ceu deuh cang. E a hmai ceu kha ni lin mi dang a ceu deuh tikah cun zeidah an tuah? Annih kha thlamsak piak cu si ti lo in a bok in an bok cang. Zeitindah an sak khawh ti lai? Cu tluk ceu mi ahcun. I a bok in an bok tikah cun Peter nih zei ti kan bok i thlamsak nemmam cu a ceu mi kha kan cel cu kan bok i an zoh kho ti lo. Cu an bok tikah cun anmah tein an lu cawi ṭhan in zoh khan i tim ti lo. Jesuh tu nih khan a kan thangh e ti an i hngilh si loin an bok mi kha hitin a kan tongh tikah cun ti Bawipa nih a kan tongh tikah cun a nawl ngaih a hau i kan vun zoh tikah cun a ceu mi zong um ti lo. Moses zong um ti lo, Elijah zong um ti lo, tho a kan ti a ti. Cu zei le si ti siang kha kha Jesuh nih ahohmanh chim hlah u tiah ti hoi hna. Zeiruangah tiah minung nih an pemh khawh lomi vun chim kha a har taktak. Cu hnu ah kan Johan 12 ah zei ti ti si ahcun Jesuh kha Jesuh kha Johan 12 ah khan khati khan vei atu cu ti ka sunparnak a lang cang lai i Curuangah ka chimmi hi zum u law ka nawl ngai u a vun ti tikah khan vancung aw a ra ti si. Kha a rat tikah khan Jesuh nih a zultu vialte zei ti hna, hi aw nan theihmi hi nanmah caah theihmi si keimah caah si lo ee ti. Anih cu Bawipa hai bia ruah lawng min si zeihmanh hau lo. Nanmah caah theihmi te si ee tiah ti hna caah hi aw hi a theihmi ko lai nain mi nih na timi te belte hi minung nih ti loin a nawl ngaimi nih ti bantuk pakhat te a hau lai. Minung vialte ca kan si kho te lo ca mu. Atu lio ah voi tampi an ka halmi siapa minung nih minung nih an ti minung nih ti loin minung lak ah khan mu Adam le Evi bantuk Bawipa nawl ngai ti lomi tampi cang. Cu hnu ah minung lak ah Abraham tefa rak si cang i cucu Pathian mi Pathian mi lak ah a nawl ngai lomi tampi hoi cang. A nawl ngaimi khan thei hoi ti lo. Moses lio hin ah cun zultu pahlei zultu samsui khan thei khot an tlik tak. Cun atu Jesuh biakamnak Pathian fa kan si zong a nawl ngaimi kan tong hoi minung nih ti loin a nawl ngaimi Pathian fa nih sile a theimi nih theih khawhmi ah biahalnak a rat sin kha cu a foi ngai lai. Sa minung nih vun ti ah khan cun mirang holh in cun generalization ti generalization timi cu tu lio i media pawl hi Ziah hi coronavirus a rami hi American tamara ban zei ti American mipi hi an an tem tuk tangka ka pek hna lai zeihmanh sualnak ngei lomi a ti hna. Ngai ngai cu American mi sualnak ngei lomi timi cu hon thei kho lai kan sualnak cu hon thei kho lai sinain ani cun sualnak an ngei lo ti ko. A ti thongkhat cio pek ko lai. Cu ruangah minung nih timi kha cu generalization a ngah nain atu bantuk bawipa lei biaceihnak kha cu amah bawipa nawl a si caah khan kanmah nawl si lo caah a nawl a ngaimi chawnh lei tu khan Ia tu lio ah bia bia cucu van ka theih piak sual hlah u law minung lei hmanh ah hin kan phone hmanh hi kan nawl ngai lo men kan chawnh ahcun kan ngai lengmang hom lo i kan phih piak ko. Kan nawl men ah minang kan chawnh ahcun kan kan ngaih piak ko hna. Zeiruang nan phih piak kan ti u law ah ka thei bak lo kan ti ko lai. Zeiruang ah ka nawl a ngai lo ti cu kan ti ngam bak lo. Sian nawl ngai lo lungput kha ṭhawnnak a tlawm tuk tinak kha si ka hin curuangah Baibal tam deuh ka rel khawh le rel khawh lo caah ka fiang deuh lo i hal ka duhnak cu a si ee tiah na ti caah a hmaan bakmi si. Baibal rel khawh ruangah si loin nawl ngeih ruangah a rami thil si caah Joseph zong Baibal ca rel lai lo, Bawipa aw a thei kho. David zong Baibal ca rel lai lo, Bawipa aw a thei kho. Samuel he Baibal ca rel bal lo, Bawipa aw a thei ko. I Eli hmanh a khuaruahhar. Eli kha Samuel cawnpiaktu a si nain Eli kha Bawipa aw thei lo Samuel tu na theih. Baibal ca rel ruangah a rami tu kha si lo lungput lei in Bawipa nih a zoh i vawlei vialte ka zoh dih ka nawl ngaimi ka kawl le a ti caah ka nawl ngaimi chawnh ka duh a ti caah lungput lei tu in Bawipa sinah lungput tu kha amah lei nawl ngeihnak lei tu kha vun i pek ahcun hi biahalnak hi hmual a ngei tuk te hnga tim te kha chim duhmi si. Kan i lawm tak van fiang tuk hringhran. Tunai van chim bantukin nawl a ngaimi nih cun thlarau a simi Pathian nih a kan chawnhnak hi aw hi minung bantukin theih khawh si ko ti kha fiang tein a van kan hrilhfiak i lawm.